Li 7 er tanto, nou get enn kout ki pe fer laktialite an sa 21 avril 2021. Konsta bann rezion ki'nn afekte par bann inondasion par Premie Minis azordi, li ti dan lesid ek sid-est alekout bann abitan. Highlands nepli dan zone rouz, se enn desizion High Level Committee. Bann mezir sible pou konsolid sekter servis finansie ek permet bann labank pou soutenir davantaz bann sekter kle ekonomi ek enn one-stop shop pou fintech, bann propozision pou ranfors servis finansie diran bann konsiltasion pre-bidzeter ki'nn repran azordi. Ek deor dan Letazini, polisie ki ti touy George Floyd a finn retrouv koupab par lazistis amerikenn. Madam, misie, bonswar. Ti enn veritab mark sinpati azordi a bann dimoun ki finn afekte par bann lapli sa bann dernie zour la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn al konstat avansman bann travo dan Rivière des Créoles, akot enn miray ti tonbe ek ki ti blok sirkilasion. Donk, li ti akonpagne par minis Mahen Seeruttun ek Bobby Hurreeram ek bann depite sirkonskripsion. Ek dan Providence, bann fami ki'nn perdi tou par lapli inn gagn tou soutien Premie Minis atraver Prime Minister's Relief Fund. Ek kanta bann planter dan Bois des Amourettes, zot inn benefisie deza enn plan ded ki'nn met a zot dispozision. Zisteman, nou ekout sef delegasion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Bann infrastriktir ki finn andomaze, ki finn trouv miray ki finn andomaze, ena finn retaining wall ki finn drene, e fer rapel ki sa moman la, ti ena mem bann larout ki ti'nn bloke, parski ti ena boukou bann debri ki ti vinn lor larout. Donk, bann travo inn koumans fer deza le pli to posib. E la, pe kontigne. Pe, biensir, pran tou bann dispozision pou ki nou remet bann infrastriktir kouma bizin, me sirtou an tenan kont osi de fe ki bann gro lapli kapav okazione ankor a lavenir, e ki mem pou fer pou kapav evit sa bann problem la. Mo finn osi vizit enn fami, le gouvernman, atraver Prime Minister's Relief Fund, nou pou donn enn koudme pou kapav soulaz sa bann fami la. E la, mo'nn vinn isi pou zwenn kelke planter. Donk, kouma nou trouve, zot karo inn konpletman abime. Donk, le minis de lagrikiltir la, le minis Bobby Hurreeram prezan, les trois députés de la circonscription osi. E biensir, nou tou pe travay ansam pou nou kapav, la osi, aport enn soulazman a sa bann planter la, parski tou bann planter ki'nn anrezistre, evidaman, nou deza ena enn skim ki an plas, me biensir, nou pe get par rapor a letandi de zot bann plantasion ki finn afekte, ki manier nou donn zot enn sipor, zot kapav rekoumans zot aktivite. Vwala, sete bann propo ki'nn rekeyi par nou koleg Thierry Ramasawmy. Konsiltasion pre-bidzeter inn repran azordi dan Minister des Finances dan Port-Louis. Renganaden Padayachy inn zwenn bann reprezantan servis finansie, sekter labank ek fintech. Parmi bann propozision, bann mezir sible pou konsolid sekter servis finansie ek permet bann labank pou soutenir davantaz bann sekter kle ekonomi ek enn one-stop shop pou fintech. Megan Ponapanaken ti osi prezan dan Port-Louis. Avek anviron 8000 travayer, servis finansie kontribie a oter 13 poursan prodwi interyer brit nou pei. Dan Port-Louis zordi tanto, bann reprezantan Mauritius Finance, ki regroup 120 konpagni ki oper dan sa domenn la, finn fer enn seri propozision a minis Finans pou rann global business morisien plis konpetitif. Bann diskision finn osi port lor repitasion Moris lor plan internasional. Nou sur la liste, donc, de la FATF et de l'EU. Donc ça, c'est un challenge ki nou pe face tous les jours et le ministre en est conscient. Donc nous avons proposé des mesures dans le short term et medium term et le ministre a été très réceptif, notamment ease of doing business, comment est-ce qu'on peut rendre donc ce secteur beaucoup plus compétitif. Nous avons proposé, par exemple, la création d'un fonds qui sera dédié principalement à la promotion du secteur, à l'image, la visibilité. An sa peryod pandemi COVID-19 la, enn bann sekter ki pe konn krwasans se fintech. Pandan so rankont avek minis Finans, CEO Mauritius Africa Fintech Hub finn swet bann mezir pou permet a bann antreprener pran lavantaz. All the industries and sectors have been hurt. Tou bann lindistri ek tou bann sekter finn touse, ek pourtan bann konpani ki oper dan fintech finn konn enn krwasans 200 a 500 poursan sa 12 dernie mwa la. Ofet, COVID-19, li enn moter pou prosesis nimerizasion. Si Moris kapav sezi sa loportinite la, li pou kapav vinn kouma Hong Kong, Londres ouswa Singapour dan Lafrik. Of Africa. De so kote, Mauritius Bankers Association finn soumet enn memorandum ki ena pou tem Preserving Investor Confidence and Boosting Growth dan kad preparasion prosin bidze. Dapre MBA, sa bann propozision la viz a prezerv stabilite sekter finansie, permet a bann labank soutenir davantaz a bann sekter kle nou lekonomi, stimil krwasans, me osi ed gouvernman pou lev bann fon dan enn fason dirab ek rantab. Ek minis de Finans inn answit diskit avek bann reprezantan bann tranziter Moris ek bann asirer. Asosiasion profesionel bann tranziter Moris pe propoz kreasion de enn komite bann stakeholders lasenn aprovizionnman, tandis ki Insurers Association of Mauritius pe swet bann mezir pou ki bann Morisien ek zot fami, zot protez zot kont bann azar lavi. Daniela Itier ti swiv sa diskision la. Ena boukou defi, COVID-19 pe konplik inpe bann zafer, me nou bizin reisi. Se seki minis Renganaden Padayachy finn dir kan li finn akey Lasosiasion Profesionel bann Tranziter Moris pou bann konsiltasion. Sa lasosiasion la reprezant 106 konpagni ki anplway plis ki 2500 dimoun. Demann pou fret maritim ek aerien finn bese par plis ki 50 poursan. Nou finn propoz enn multi-stakeholder Trade Facilitation Alliance, petet EDB li kapav chair. Nou pou align tou bann linstitision kouma Lasam de Komers, MEXA, APT, ena ladwann. Nou bizin align bann obzektif, parski la nou dan enn sitiasion kot nou pe pran bann post recovery de COVID. Sekter lasirans osi pa epargne par sa pandemi la. Lasosiasion ki regroup bann asirer dan pei pe oule prepar zot a lezot evantialite. Pou lasirans long term, nou finn abord, par exanp, bann size kouma pou amenn plis dopsion dinvestisman, amelior le klima dinvestisman, ankouraz bann dimoun protez zotmem, protez zot fami, prevwar pou zotmem, pou demin, pou zot pansion, etsetera. Nou finn osi koz lor le kote dizital, linportans de dijitalize, d'ameliore lefisians, de rann le sekter pli intelizan. Sa zedi la, minis Finans pou zwenn bann konsesioner loto, bann asosiasion konsomater ek bann elver. Donk, depi Phoenix a Curepipe, bann travo Metro Express, zot bien vizib. Avek instalasion bann poto elektrik dan Phoenix ek poz bann ray dan Vacoas, konstrikter Larsen and Toubro pe afis satisfaksion. Dan sime disik pou aranz enn nouvo pon. Shehzad Jumon ek so lekip inn fer enn konsta. Phoenix an santie, bann travo a proximite Phoenix Central zot deza ase avanse pou faz 2B Metro Express. Bann travo de realignman pe konplete, plis ki 50 poto elektrik finn deza plase pou bann lign aerienn, swa bann overhead lines ki pou alimant bann trin. Inpe pli lwin, de Palmerston a Vacoas, Larsen and Toubro pe poz bann ray lor 2,5 kilomet alignman, 40 poursan travo pou konplete sa mwa la. Tout au long du tracé 2B du Metro Express, swa de Phoenix a Curepipe, bann travo zot vizib. A laru Sivananda a Floréal, enn nouvo pon de 30 met de lon pou erize. Bann travo de foraz zot aktielman an kour pou lapoz de poutre ki pou soutenir ledifis. Le métro, c'est l'aliment pou pas au milieu de sa pon la, e le de kote pou ena larout. Apre bann travo de piling, nou pou koumans prepar le pon. Pou ena wit pout d'anviron enn trantenn de met ki pou et poze pou nou kapav fabrik le pon. Sa bann travo la, kan inn koumanse, nou bizin ferm sa zonksion la, donk nou ferm akse. Ena enn plan de deviasion ki nou met an plas, nou inform tou bann rezidan, sirtou ki dan le paraz. Bizin note ki kalandriye travo finn revwar pou ratrap retar koze par konfinnman. Ek dan sid pei, pou ena 200 dimoun ki pou forme dan bann travay konsernan nimerik par konpagni Solocal Interactive Océan Indien, enn konpagni ki inn instal li sa mwa la dan Business Park Rose Belle ek ki li pou koumans opere an me. Bann detay avek Arish Koublal ek Candy Mangra. Ena bann devlopman inportan dan Business Park Rose Belle. Solocal Interactive, li enn bann premie okipan. Konpagni pe debit pou enn operasion lemwa prosin. Se bann abitan di sid, prinsipalman Plaines Wilhems, ki pou et rekrite. Lakonpagni finn bizin 200 personn ki pou et forme o metie di nimerik, kouma televant, servis klian ek back office. Bann kandida bizin ena minimum lexperyans dan sa bann sekter la. On continue à faire confiance à l'île Maurice. On est très content du niveau de qualité que nous avons. Nous sommes le numéro 1 en France, hein, dans le marketing digital. Nous allons chercher des profils de collaborateurs avec un très bon niveau de français, qui maîtrisent l'informatique et qui ont de l'expérience dans les call centers. On travaille avec Maurice depuis plus de 2 ans aujourd'hui et nous sommes très contents du niveau de nos collaborateurs et en effet, on continue à donner notre confiance à l'île Maurice. Bann lekip pou evolie dan enn batiman nef avek enn biro modern, fonksionel ek ekipe bann ot teknolozi. Solocal Interactive, li enn inportan prestater depi domenn business process outsourcing depi Lafrans. Li finn inplante dan Rodrig lane dernier. Program promosion antreprenarya bann zenes inn fini koumanse le 18 avril ek li pou fini le 26 zin. Se enn inisiativ minister otonomizasion bann zenn. Etale lor 8 semenn, sa kour formasion la, li pou fer online pou deziem lane konsekitif. Obzektif, se devlop lespri antreprenarya kot bann zenes ek donn bann zenes bann outi neseser pou ki zot kapav koumans zot antrepriz. Kouma Koyal Sital ek Jessie Ougara pe dir nou. Transmet a bann zenes gou antreprenarya, vwala lobzektif minister Lotonomizasion Zenn, Spor ek Lwazir atraver program Antreprenarya Zenes. An rezon pandemi COVID-19, sa formasion la pou fer an lign pou la deziem ane konsekitiv. Sa program de promosion lantreprenarya bann zenn la, li dedie a bann zenn ki ena ant 18 ek 35 an. Li anglob plizier aspe esansiel pou demaraz enn antrepriz e osi plizier fakter de lavi. Se lintere de lanse son prop biznes. Mo konsey maximum bann zenn, si zot kapav pran par dan sa kour PPEJ la, sirtou bann tifi, si zot ena bann rev, si zot ena lanvi mont zot prop antrepriz, alor PPEJ li ed zot a realiz zot rev. Sa kour de formasion la, li pou etale lor anviron 8 semenn ek li pou servi bann outi neseser pou donn bann zenn Morisien lokazion demar zot lantrepriz. Normalman, se bann formasion kot bann zenn bizin deplase pou vinn swiv zot kour. Me la, akoz di konfinnman, donk nou pe fer laformasion online. Laformasion pou demare le 28 avril e li pou al ziska 26 zin. Alor, pou lanrezistreman, biensir, zot rant lor paz Facebook di minister, donk Ministry of Youth Empowerment, Sports and Recreation, e zot pou gagn tou ransegnman kouma zot bizin fer pou zot anrezistre. Sa program la pou asir egalman enn partisipasion aktif de bann zenn antan ki antreprener dan devlopman sosio-ekonomik nou pei. A note ki dat limit inskripsion, touzour an lign, se le 26 avril. Ti pe dir li yer, Sugar Insurance Fund Board ti emet enn kominike pou ki bann planter kann ek bann meteye zot fer zot inskrir dan so rezis pou lakoup 2021. Bann planter ki zot karo inn sanz siperfisi pou bizin kontakte SIFB ant lindi ek vandredi de 9 er a 15 er. Roshana Samal pe dir nou plis. Pou bann planter kann ki ena mwins ki 300 ektar ek zot bann travayer, avek bann dimoun ki travay dan growing unit Alteo, Omnicane ek Terra, lanrezistreman avek Sugar Insurance Fund Board pou fer otomatikman. Bann informasion ki ti gagne lane dernier pou servi pou sa lane la. Bann kart planter inn fini koumans anvwaye par lapos apartir di 15 avril. Si enn planter ena sanzman par rapor a bann done ki paret sir lakart, kom lasiperfisi arekolte, ou finn replante, ou ena nouvo plantasion, ou si ou bizin anrezistre kom nouvo planter pou lakoup de 2021, telefonn nou. Bann planter ki anvi renouvle zot kart ek fer bann sanzman dan zot bann detay, zot bizin telefonn lor 260 47 00, lindi a vandredi ant 9er ek 3er tanto pou pran randevou avek Sugar Insurance Fund Board. Sitiasion COVID-19 dan Moris, de 621 tes PCR a ki'nn fer ek tou bann tes zot negatif. Ek donk, apartir 18er azordi, bizin kone ki Highlands nepli dan zone rouz. Se enn desizion High Level Committee. Bann presizion avek Nitusha Jia. Ziska 5er azordi tanto, bann laboratwar Minister Lasante finn fer 601 tes PCR, tou bann rezilta negatif. Enn pasian dialize finn desede azordi gramatin lakoz COVID-19, 397 pasian finn geri ek zot kapav retourn kot zot. Nonb total ka pozitif COVID-19 o nivo lokal depi 5 mars, li kom swi: 417 ka ki finn anrezistre apre contact tracing ek prelevman dan bann COVID-19 testing center, 119 ka ki finn anrezistre an karantenn, bann pasian ti negatif a ladmision. 37 ka ki finn anrezistre apre bann depistaz sible, sis dese atribie a COVID-19, nonb ka aktif o nivo lokal li 162. Bizin kone ki High Level Committee finn pran desizion pou anlev Highlands depi lalis bann rezion ki konsidere kouma zone rouz. Enn desizion ki finn rant an viger depi 6er azordi tanto. Kanpagn vaksinasion kont lagrip pou bann vie dimoun, swa ki ena plis ki 60 an, pou koumanse dime ek pou pran fin lemwa prosin. Bann otorite pe kont inzekte 150 000 doz vaksin antigrip sa lane la, swa de fwa plis ki lane dernier. Bann dimoun ki anvi fer zot vaksine pou bizin al dan bann sant de 9er a 16er an ord alfabetik, swa zedi A a F, vandredi G a N ek samdi O a Z. Diran sa bann dernie 24 er la, tanpet tropikal modere Jobo inn intensifie an enn tanpet tropikal for. Li pe evolie a anviron 150 kilomet o nor-wes Moris ek li pa pou inflians letan lokal. Ek sa kominike depi National Emergency Operations Command, bann ofisie SMF, Mauritius Fire and Rescue Service, ek Traffic Branch, zot mobilize dan bann rezion sid, sid-est, kot inn gagn akimilasion delo, pe konsey piblik pou pridans, ek NEOC inn aktiv level 2. Ek deor, dan Lenn, 22 dimoun ki ti gagn COVID inn mor apre ki enn tank oksizenn inn eklate dan Maharashtra. Antretan, bann ka COVID-19 pe flanbe dan kapital Lenn, New Delhi, kot 20 milion dimoun reste. Ek yer, dan so mesaz a bann Indien, Premie Minis Indien Shri Narendra Modi inn fer enn apel a responsabilite tou bann sitwayin. Nou kit Lenn aster la pou al dan Etazini, kot polisie ki ti touy George Floyd. Lazistis inn trouv li koupab. Ek apre sa verdik la, prezidan amerikin Joe Biden inn denons rasism. Li dir ki rasism se enn pwin nwar pou Lamerik. Nou get aster la ki letan pou fer aswar ek dime matin dan Moris. Sitiasion zeneral, lesiel pou res vwale avek bann niaz an ot altitid lor nou rezion. Dot par, bann kondision atmosferik pe vinn relativman pli imid ek instab. Previzion pou bann prosenn 24 er, letan pou res niaze diran lanwit ek dime matin avek bann avers prinsipalman lor parti sid de lil, a les ek lor terin elve. Bann avers pou modere par moman, akonpagne doraz ek li pou kapav lokalman for, okazionan ensi bann akimilasion delo tanporer dan sertenn rezion ek pou ena pos brouyar, sirtou lor bann oter. Dime, letan pou mi kouver ek niaze diran lazourne avek bann avers par moman, prinsipalman les, sid ek lor terin elve. Ek lamer pou azite avek bann vag sid-wes de lord de 2 met odela bann resif. Ek demin dan Moris, soley pou leve ver 6h23. Vwala zordi pou sa zournal an kreol la, realizasion ti signe Kanen Chetty. Dan premie senn, nou pou retrouv Claudette Geffroy Gadevadou pou zournal 19h30.